غلمان ولدان. Wowo nde uhadja wa malaika, udungo dja we serve mndru weleha. Pvala hwamba ndeyi, pvala déjà wasa wadjusa, rrrr, wa uhantsi za hoda. Ya Latif, ya Latif. Fundi, Mngu nadjaaliye rindje iho rione ze ladha izo, ya Rabbi. Mwenyezi Mngu nadjaaliye rihundre mariziki yao rindje mbepvoni ho, ya Rabbi. Fundi, endelea. Haizo, iho haina wandzao ngotsorenga ze vendredi, urendedje we ushanje, ushanje leo ida yinu, maudu nda yinu, pia, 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 kapvatsi haina vendredi, ba, udonana no wandru e vendredi mwe hadisi. Kamhadisi wendri, ndeze ndrongo za duniani za hanyu. Mndru kudjoza shelea, wi, ngawo mbepvoni, mkana baraka. Ngamdjo ubuliwa, ngawo mbepvoni, mdo hadisi, ye vendredi, ngamdjo onana. Uone bo mafula, na pvala sange mwanamshe mwe masa shanje ngudjiso surwa za mbepvoni nge jeune sha. Ha, bo mahantu, mahantushi. Ewe indawe, we indawe. Ngawe mbepvoni, karibu. Katumra mzigare. Alhamdulillah. Bo mdza. Ku, ani katona, ndo shindwa ni vanda nungu hadisi yo ya, bo, alhamdulillah. Ah, ami yapvo neze neema Mngu arinika ze ladha. Ah, narona ne vendredi djawa. Uono ola, ah, wola mazitu, bo zitu, zitu, mbi mazi. Katila, bo mazitu, mazitu. Ye, ngawe mbepvoni ka, alhamdulillah. Katila huono wola le, wala udjuzi habari katiyo. Ye mwanamme bahi, uone mwanamme. Bobo, umwone pvala. Mashallah. Ukati ngodjo ze habari pvala. Bwala, Alawi. Ah, kudjaona tonton Rashadi. Ah, tonton Rashadi Tsola. Ah, Alawi, we, tonton Rashadi Tsola. Bonto, ah, ngawe mbepvoni, mashallah. Yapvo dje, ah, mashallah. Ye kudjaona Katidja, shetsi mbono Katidja. Ye kudjaona Aliyati, Aliyati Tsola. Bwaliya. Ani ngono haiba ne fidjo, neze habari, neze. Mashallah, mashallah. Yani yo neema. Mwenyezi Mungu nadjaaliye, rike mbepvoni, rione ze raha, ya Rab. Wandru wadonana ze vendredi ho shindoni, yo tsi laha. Yo tsi ambiance. Wandru wahe eri darasa pvanu wadjo kodona. Ndemana pvoko mihandza. Haina mndru yadotiye message uka je vous aime grâce à Allah. Wakati yo mndru andzishwa harimwa e livre yahahe, o wandru wawo e madzina yao. Wakati mndru ado waona mbepvoni. Eka kudja mwona umusengenda, watsola, etsola. Kata wandru wadonana. Mwenyezi Mungu nadjaaliye wandru waonane mbepvoni ya Rab. Fundi, wakati uhisa, tsibakisha na 2 minutes, 2 minutes qui restent. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rionane mbepvoni, sontsi pia Rabbal Alamin. Hawa wandru wadunga we darasa inu pia, wahe eri darasa neze darasa, sontsi pia rionane mbepvoni. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rionane mbepvoni, rionane mbepvoni. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. He namna inu rikontsi yo ridonana djau re hadisi ze darasa, re partage. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rionane mbepvoni rido zamba hadisi uka mi tsika harimwa e darasa, mi fulani. Ah, bo mndru mi fulani, bo mwana mshe, ah, mashallah. Bo mi fulani. Ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Allah. Mwenyezi Mungu narikusudi ya Rab. Fundi, ili ritimizi ze habari, ndemana wambilwa ukana, ngapvo ikao ngwadjoka uhundra mbepvo mbili. Dje, ngwadjo ambilwa uka, namrenge zila za walo mroni, mpartage mrenge mwanyise. Ngawe ne mbepvo yaho, ngapvo walo mroni wambilwa kwatsu roha iho mpaka kapvatsi mwiso, namridi mrenge ze nyumba zaho tsena mpartage mrenge. Kati ebu mze ngorengo ya Abu Jahali. Na ramu yenge yoda ya Abu Jahali yadjo kandja hunu, nike. Wola ya Firauna ndaye nyumba ya mbepvoni yadjo kandja hunu, nike. Brr. Bayi wola ya Hamana ndaye, nike. Ye ya ndo bingo dahu, nike. Kati mndru ngo mbili mbili wonse. Mndru ngena mbepvo mbili wonse. Nde yaho, odi urenge ya mndru, mndru adji ulo mroni utsudjoko paro roha yo. Yeka ngudjo roha, kuna udjo urenge. Sha nda wale wadjoko baki mroni daima al-abadi, watsudjoko paro roha iho, yapvo wewe ngwandro mbepvoni ngwadjo ambilwa namrenge izo tsena eka ngamwandzao. Sha mndru ngudjo ngapvo wadjo amba bo, ah, mimi inu hangu inu nkuu, swafi hata mndru, ze raha zilo hunu, ah, c'est bon, c'est bon. Renga, Allah, renga. Halafu walo mroni pvao, ngwadjo hambilwa pvao kana, nyi mlo mroni, eh. Namrenge nyumba hanyu ya mro, eh. Mrenge na zila za lo mbepvoni, za nyumba zahawo zilo mroni iho, wadjoka wandja iho, sha watubi wafanya ndjema kwadja ndjia, namrenge mdjendjezise. Walo mroni kwadja amba ashe, c'est bon, c'est bon. C'est bon. Dje, non, non, suffit, c'est suffit. C'est inu, ye ndzima. Walo mroni kwadja amba non, ye ndzima inu, ngedjo utosha, karitsina besoin. Sina, una kotebila. Zembi nde zitsesao, c'est vrai là. Yani mndru nge harimwa jahannama na mro, haridi hambilwa yarenge ya pvili tsena, double kwadja amba non, non, c'est bon, c'est bon. Non, non, avec le respect, yani, ha utukufu, yani, ha utukufu hanyu, he sheo sha hanyu, yani, namrenge zila nyumba za mro, za ho wandru walo mbepvoni, mridi mpartage, ili ukene mbili, nyumba za mro mbili, pvahewo yi, deux, wasa ngwadjo ni se réclamer, ah, non, non, ça va, ça va, ye ndzima inu suffit, ye ndzima inu suffit, la hawla wala quwwata illa billah al-azim. Fundi narendele, ha utimizi aya ya mwiso. Ya mwiso ngandzo rishiliye ndro harimwa 2 minutes basi. Tsibakisha na 2 minutes, rishiliye ndro aya yinu. Mwenyezi Mungu ngurelezo, ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Mwenyezi Mungu hamba, ثم لتسألن. Na mwishe aya yiyo ndo mwelewe. Raha nidje tafsiri ukaya pvosa ngaritimizo aya, kapvatsi za, yo nde aya ya mwiso. Dernière huitième, ngaritimizo iyo, ridjo towa Fatiha rizi. Raha nidje tafsiri, uka ngedjo ranga 2 minutes basi. Raha nidje tafsiri. Ngamwandzo nirépondre suala lilo très important, wandru wahe eri darasa. Nirépondre suala lilo muhimu. Très important, nge nitafsiri aya yo riziye. Ndjo tafsiri aya yo riziye. Yenda yipviri suala, suala lo muhimu. Ze ntsu zinu ngamwono video zindji ntsungo herewa. Na publication zindji. Pvanu ngamziwono bo watukufu. WhatsApp na Imo ngamina 4 jours, 3 jours, ndjadjibu mndru. Ndjadjibu wanu, au katsika urepoze sha hitswa. Za alhamdulillah hapvasa tsirepoze, ngamdjo andiso wadjibu. Sha ngamina 3 jours, mbatsidjo sha ngamina 3 jours, ndjaka udjibu wanu. WhatsApp au Imo, tsika urepoze sha hitswa. Pvanu mwanadamu ye ulemewa. Pvanu ntsi machine, darasa, WhatsApp, Imo, Messenger, Instagram, fami, mdrumshe, wana, hazi, wakati yetsu asho ulemewa. Ya wakati mitso, wakati mitsandza nibu, wakati murepoze sha hitswa. Tsirenge 3 jours tsika urepoze. Tsuka pvo ntsina ka udjibu, ngamdjo mdjibuni, sha tsika urepoze. Ngamwandzo ndjibu mna question mtiti bo watukufu, ngeni tafsiri ayo. Na question mtiti, ndeze video mnereyao neze publication. Pvanu mziwono. Misihiri wa hwao Mayotte. Ngamwono. Yo kheri, wandru walo iho ngwasaidiao. C'est bon. Ngamwono wandru wahatru eri wandru walo Ndzuwani. Misihiri lo Domoni, lo Wani. Ngamwono ze video. Wanu ngwandzo wasaidiwa. Ngamwono wandru walo iho ngwafanyao. Ngamwono. Ngapvo walo Ngazidja, Grande Comore, misihiri ifanyiwao na madrasa, ngwasaidiwa, ngwadjwandza misaada. Pvanu mziwono pia ze video izo. Ngamwono. Ngapvo walo Mwali, bo fundi, mashallah, hunu ngasina hazi endawo. Pvanu mziwono. Pvanu mwono zo video izo neze ndizo pia. Sha ntsina udjuwa nirenge décret nambe apvo ngarisaidiao. No. Ngandzo nifikiri randzi nike sûr uka ye ngaridjo ushinda risaidie, nge nirenge dhwamana ya usaidia. Tsina tso djuwa haina video ridjo uona. No, ngamfanyao iyo kheri, baada ndo ngwafanyao iyo kheri, na mwishiano. Iyo kheri ifanyiwao. Pvanu tsi ndo ka haina msihiri wa hwao pvo si tso enda rasaidi msihiri wo. No. Basi ngatsudo ta courage. Ngamwono Maore ngapvo misihiri ifanyiwao ze video wandru ngwafanyao iyo kheri. Edjo shinda ulo iho ngusaidie iyo kheri, na msaidie iyo kheri. Ezilo Ndzuwani walo iho washinda wewe iyo kheri. Bedili zirandzao. E walo Maore, walo Ngazidja iyo kheri. Sha tsi ndo ka pvo haina wandru wadjoka ufilme video. Bo fundi pvanu risarandisa hazi hunu. Iyo kheri, mashallah, baraka, iyo kheri. Sha pvo tsi ndo ka pvo ini filmu idjo vidjo. Haini mahala pvo waho msihiri au madrasa, uka pvo eri darasa ngaridjo urenga azma, uka pvo ngaridjo rapve msaada. No. Djuzi rikana hazi zindji na zindji na zindji na mapesa mendji na ndrongoo zindji. Yapvo pvasa, lazima ritwaliye randzi. Yapvo iho usaidiya mahala, ngandzo nitwaliye sha itswa randzi nike sûr, ngaridjo ushinda, uka rina ushinda. Haya, niridi nisikiniyo wandru wafanyao ze hazi zinu. Rifanya hula, rifanya hula, rifanya hula. E wandru wahiwa repoze mbapvi ura kwadjawa. Ehe, ye ngapvo ulo na mna 20, au mna 50, au kapvatsi. Lazima, mi fundi, lazima nitwaliye ze fikira zaho wandru, nisikiniyo wandru, nitwaliye ze tabu zilo malahoni, nitwaliye maesha yaho wandru, nge nirenge décret uka ngarisaidiyo mahala fulani. Sha kena tsokiri shele bado, bo fundi pvala riupvesha video, Maore ngarifanyao hazi msihiri kudja rongowa, amrongodje. Bo fundi pvala Ndzuwani ngapvo msihiri ulo Domoni na Wani na dja huono ze video, badi zo mziwono. Bo fundi pvala Ngazidja mahala fulani wono mndru hazi ifanyiwao kudja rambia, badi pvanu mziwono. Sha pvanu karina tsoshinda ini mahala iho ritsobeha msaada. Karina ushinda. Yapvo mpaka sisi ritwaliye riwone ila idjo ka priorité. Ridjo wona ila ilo très urgent, ilo grave, ilo urgent grave, grave. Wakati yo rifanya, e namna sisi ridjo ushinda. Izo mpaka ritwaliye. Haizo tsikandza nidjibu le question ilo, wandru watsudjo fikiri uka pvala mi ntsuwona, pvala mwono. Sha ntsina tsodjuwa ini wakati ndjela mi, wo, ngaripveho msaada Maore, oh, Ndzuwani. No, wanu wanadamu. Wanu wandru walo na hazi, walo na maesha, wandzo walipve nyumba, wandzo walipve maesha, wandzo walipve dahoni. Yapvo karina tsopveza fidjo, heni wakati fidjo, ni wakati hula na hula. No. Pvanu ngandzo mndru fundi yake mndru wa imani, yake mndru wa subra, yake mndru udjuo. No. Tsidja uka pvo heni video ndjo herewa, wandru wahatru walo Ndzuwani wadjo upveha, walo Maore, walo Ndzuwani, heni mahala wadjo upvira waono ndrongoo za dini wanipvesha video, pvangu ntsu amba ngaripvehao. No. Heni mahala djo kaya mdjo ta courage, bismillah, walo hona wafanya iyo kheri, Ndzuwani hana mfanye, walo hina mfanye. Eka riwono uka ngaridjo ushinda, amdjo hamba. Sha ntsina tsodja nironge dhwamana nambe naripvehe. Narusi, no, tsidja. Tsiwono publication za wandru wa Komori walo Bushini. Tsiwambia wanipare ili nidjuwe walo Bushini. Tsifikiri wao 50 personnes. Ndo wa block. Sha tsiwono tserewa liste ya plus ya 1000 personnes. Tsidazi hadisi. Ndja zamba tsena. Mwisha tsizivumbua, ndja zivumbua. Zabari ndri. Hauka ntsina ushinda. 1000 personnes. Ya wonga, wonga ridjo ka wasaidia da 1000 personnes. No. Eka wanere uka bofu, pvanu owalo harimwa hali ndziro swafi watabihao ngwao 50, au 60, wakati wa mdjo djuwa nambia wandru eri darasa, uka eri darasa. Narisaidie wandru 60 tsa watabihao walo Bushini, exemple, riwapvesheye ili walipve mbapvi hanu wale wadolala. Mbapvi yo mdjo hamba. Owabaki, ike apvo ngwaona mbapvi hanu iho ngwadjiangaliyao na utakuradja hata usiku sa. Sha 1000 personnes, ndjadjibu e question. Yapvo mimi mdru fundi ke bidi ndo twaliya. Sa tsi ndo kabu ni ndrongo djo hudja bofu pvala ngapvo walonda hupvini. Ah, bada mdjuo. Sha pvo lazima ntwaliye des sujets, nitwaliye ze ndrongo. Hoka pvala tsiuzisa uka, tsidjwandzo wandru walo Bushini wa bloqué, hawanidjulize mba ndrongo. Yapvo tsido pense uka, bese wao 20, bese wao 50, bese wao 50, ya urambe 60, omwiso tsamba 100 personnes. Ani, bwe Mtanzania waka 300, tsamba be 300, wakati ramba pvo ngarisaidiyao mbapvi, wado unda mbapvi hanu walala wahile. Sha, ye plus ya 1000 personnes. Tsiwono tsere wa calendrier plus ya 1000. Ngapvo walo Majenga na walo Tana. Ewa wo, ngadjoka ushinda rwarenga tumada. Haizo ndjandji hadisi, tsidazi. Ze barindi, hauka ibidi wowo, wanambiye uka bofu. Pvanu ngasi plus ya 1000 sha, owalo harimwa ye hatwari swafi watsona pvahanu, watsunguwe, washuwazise, uka pvo narenge 60, ba wanu ngwatabiho hakuu, riwatsashe pvahanu wadolala, kwatsina pvahanu, ukata mdjo renga garantie nambe dja, sha 1000 personnes. Izo mapesa upia, mdjo ya hundra da. Mdjo ka usubuti nitrangaze da. 1000 personnes. Niwarenge letele. Na pvahanu pvwahula. 1000 personnes. Plus ya 1000. Tsamba no. Yede mana natsudjibu natsurongoa. Haizo, ngamdjo kandza nitafsiri aya ya mwiso apvaha niziye, nikandza nimwelezeni. Bo watukufu, ukana, naridwelewana, wandru watsudjo hausiwa. Uka bofu pvala ngapvo hazi yendao Bushini, pvala ngapvo hazi yendao Maore wiwono, pvala ngapvo ilo badi zo ngamziono piya zilo Maore, zilo Ndzuwani, ngamziwono, iyo kheri, mi utsi ya shinazi, heni udjo shinda asaidie nasaidie. Sha ntsina udjuwa nitrangaze hele dzina la eri darasa, uka ngarendo rasaidie ndrongo, rahane djatwaliya. Na pvimisa ze ndrongo, rendo razifanye. Ngapvo mndru wandzo apvahiziwa, nidjuwe, e uwo ndo pve upvahiziwa, e ngandzo ralinga, e ngudjo ko upvahiziwadje, e ngaridjo ushinda, wakati mutrangaza. Mahala pvwandjiya mndro, ngariwasaidiyao, e ngwa uwanga. Efu mi utwaliya randzi ngetsi trangaza ze ndrongo. Ngarandzo risaidiye madrasa fulani, mi utwaliya, e ngaridjo ushinda, ngetsi trangaza. Ngarisaidiye msiri fulani, mi utwaliya, ngaridjo ushinda, tsitwaliya, tsidjo kapvaso wandru ngwadjo ushinda, mi upvima randzi, tsidjuwa wandru. Yo pvedje, yo ambwa firasa, nde ila firasa. Uko wandru wa eri darasa wakati unu, ngwadjo ushinda, ula towe 20, ula towe 50, ngwadjo ushinda rifanye ze ndrongo izo. Hawa pvasa, no. Ngamwona wa ngasina semaine pvanu, 10 jours au 2 semaines, kamdjesha na mvubula ni barongo. Ngasina 2 semaines, kamdjesha na mvubula. Sababu ndi, hauka ngamdjuwe hali. Ngamdjoka déjà rifanya hazi ndji ze ntsu zapvira zila, o mwezi wapvira, rihulu madrasa. Ni, rihulu madrasa dahupvi Marseille, madrasa yakaurenga mapesa mendji ya wasuli ndrongo za 40 000, pvwadzima no lekeza 40 000 euros, rikausaidia mwanamshe, yani Lyon, ya mapesa yatolwa tsena, ridi tsena rikausaidia nyumba za ndjamndro, ngapvo Madjadju, ngapvo na nyumba za ndjamndro Philips, ani dahupvi ni tsidji Philips, ya ula Philips, tsidji dahupvi Philips, mapesa ya dépense ndrongo za 50 000 euros. O mwezi wapvira, rirumia 50 000 euros. Ya wapvasa mwono tsi daza mi na 2 semaines ndjaba mba ndrongo. Eshelo wanipvesha uze video na explication. Izo ngamziwono bo watukufu. Sha, pvanu ngareposeo. Eka tsiwono ndrongo pvoko inu ngiyo urgent, urgent, urgent. Apvo mdjwambia ndro eri darasa uka ngasina ndrongo urgent randzo rifanye. Ngamdjoka ngwadjo fanya djitihadi wafanye, sha ntsina utsodja pvasa haina ndrongo zenda hula na hula ntsamba pvo narindji. No, tsi nde keliyo bo watukufu. Ngandzo fundi yakene imani, yakene swibra, yadjuliye wandru ze hali, yasikiniyo wanadamu, yadjuwe ka sontsi pia ngarandzo ndjema, rifanye ndjema, rifanye ndjema za kheri. Sha, wakati tsena rirepose, mndru yangaliye zo dahoni, yangaliye mba indru yo hula, yangaliye djao. Eka fundi waye hawono, ka ngapvo ndrongo urgent, wakati wa mdjo mwambiyani. Sha eka nde ze hazi zendao iho pia, tsi djao. Tsi nde keliyo ka pvwa mtsudjo ndo mtihani harimwa ze hazi zo pia, tsi nde keliyo bo watukufu. Waislamu wa kheri, ngaritimizwe aya ili riziye, Mnyezi Mungu amba, "ولتسألن يومئذ عن النعيم." Ngamdjo huzisiwa ye ntsihu ya kiyama, ze neema mlo nazo. Iyo nde aya ntimiziyo harimwa ye sura. Mnyezi Mungu amba ngaridjo huzisiwa ze neema yarinikazo, ye rizirumiadje. Mtrume swallallahu alaihi wasallama hakana ndzaya, yene maswahaba Abu Bakr na Umar wakana ndzaya kwadjaundra mbendru ya hula, wende waparisa swahaba Abu Ayyub al-Ansari, hakana mba mkate, mba mkate na mnambidi wa nyama. Hatondowa, hakatakata, Mtrume haliye ne maswahaba, Mtrume hambiye maswahaba, "ولتسألن يومئذ عن النعيم." Ngamdjo huzisiwe ntsu ya kiyama, ye neema Mngu yamnikani inu, ye mwirumiadje, ye mshukuriya Mngu dje. Omar aroha matsozi. Amba, ya Rasulallah, emba mkate inu, nemba nyama ntiti inu raunguwa rahala, inu mengoni mwa ze neema Mngu yadjo uruzisa ntsu ya kiyama? Amba naam. Mengoni mwa ze neema Mngu yadjo uruzisa ntsu ya kiyama. Subhanallahil azim. Iyo mba mkate, mba mkate. Ya huma, huma nkanke mbwana mkate. Wali watowa ze ndzaya. Ngwadjo huziswa ntsu ya kiyama. Ye yapvo sisi, rilo na ze congélateur, ne ze frigo, rilo na ze fruits, ze jus ndjema, ze boissons ndjema, haina wakati rinwao chai, rilao mbe ndrupvo mtsana, rili mbe ndrupvo masihu, ze neema izo piya ngamdjo huziswa hosoni mwa Mnyezi Mngu. Ye aya yinu namwite ho itswani. Harimwa ye surwa yinu Alhakum. Namrenge verset ya mwiso yinu mwitiye. Mngu ngulapvo, ngumwambiyoni, ولتسألن. Mtsouzisiwa, يومئذ, usiku wa kiyama uwo, عن النعيم, ulawana ne ze neema yamninkani. Mngu hamninkani neema piya ngamdjo huzisiwazo. Yembe ndru mlawo pvo tasi, ngapvo watsohula. Wala loho pareni, Mngu unike neema iyo, ngudjo huzisa. Ye ushukuriya Mngu ufanya ndjema ndazi. Ngola lo godoro, ngapvo watsona godoro. Ye ushukuriya le godoro ilo. Ngapvo walo watsoura mfiya, we ngoro ze mfiya. Ngapvo waro mfiya ha oxygène, we ngoro ze mfiya, ngo respire normal. Ngodjo uziswe santé iyo, uzisiwa o wana ngapvo watsuzaya. We Mngu unika wana. Ye ushukuriya, o wana wao huwa guide, huwasomesa, huwaeleza ndrongo ndjema, hushukura Mngu. Une uka wana, iyo neema. Uhundru mdrumme, ngapvo watsona mdrumme. Ye ushukura Mngu pvo yaunika mdrumme. Ye ufanya ndrongo ndjema ndazipvi ushukure Mngu. Ye ushukura Mngu pvo yaunika mdrumshe, na ngapvo watsona ndruwashe, ye ufanyadje. Ye ushukura Mngu pvo wahundra hazi, na pvo ngapvo watsona hazi, ye hazi yo hushukura Mngu ufanya ndjema. Ye ushukura Mngu pvo wahundra logement, na ngapvo watsona. Ye ushukura Mngu pvo ulo na mapapier, na pvo ngapvo watsona. Haina neema Mngu yaunika ngudjo huzisa, ye namna washukuriya, nizo wafanya. Utsifikiri ukaya pvo uhundru mbe ndru huliya pvo zisa, hutriya ho congélateur, hubuwe congéla, ho ne frigo, ngotsorenga we hila ne ze nyama ukaya pvo zisa. Izo piya ngazi registré wao ze neema Mngu yaunikao. Ye shahula ulao, ze nguo uvayao, iyo neema Mngu yaunika ze nguo ndjema izo uvayao, uvaye ndro, ze nguo ndjema wanikiwa uvayao, ye shahula shema ulao, ye ze ndrongo piya ulo nizo, shahula, unono, iyo nde ze neema Mngu yaunika, nguhwambiyo harimwa ye aya ya mwiso inu ridjoka utimizi, ولتسألن يومئذ عن النعيم. Ngamdjo huzisiwe ntsu ya kiyama, ze neema Mngu yamninkani, ye namna mwashukuriya. Eka mdru ngudjulwa, ngandzo mdru yarumiye neema ya udjulwa, dja juzi pvo naishiye mwananyasi Peti Hadadi yazamba, harimwa ye video yahe, uka ngudjulwa ni wandru, waka umwishilo harimwa ze madjimbo, yapvo nge bidi yarumiye ye neema ya ukaya udjulwa, yairumiye harimwa ndrongo za dini, yeneze ndrongo za dini. Iyo neema tsena. Ngodjulwa, iyo neema, mdru yarumiye pvo yadjulwao, yaeneze. Ngawe na page yahaho, rumiye neema Mngu yaunike page ukaya yo huangaliwa, upartage darasa, upartage ndrongo za kheri. Rumiya, yaani haina neema Mngu yaunika, mdru ngudjo uzisiwayo. Ye mdru mmaho, iyo neema, ye humshukuriyadje, humguide ndrongo ndjema. Ye mdru mshaho, iyo neema, ngapvo watsona, ye umguide ndrongo za dini mdru mshe, ye umweleza ndrongo za dini, iyo piya izo neema. Haina mbapvi Mngu yaunika, iyo neema. Reka ngodjulwa, reka ngo ulo, reka ngo uno, reka ngo lalo. Sontsi piya, narishiliye, ba ngwishiye Mtrume hambiye swahaba, mkate, wo mkate, mwana mkate tu, ahuma, nkanke djau, warenga wakahula towe ze ndzaya, Mtrume hambiya Umar bin Khattab yukana, هذا من النعيم. Inu mengoni mwa ze neema, Mnyezi Mngu yadjo ruzisa ntsu ya kiyama. Ya Allah, mba mkate, mba mkate. Naam, yapvo si rilawo ze nyama ne ze nkuhu ne ze sosi. Mngu nadjaliye ridjuwe ukaya pvanu ngaridjo huzisiwa, rishukuriye Mnyezi Mngu, rifanye ndjema, rimhimidiye, riandze dini, rieneze ye dini. Sontsi piya, ngaridjo huzisiwa ze neema Mngu yarinikao. Ritsidjo zidiwaza, hata mpaka ndayapvo ngaridjo honana, oharimwa darasa indrwadji, na secret zindrwadji, na surwa, au secret zindrwadji, maudu lundi, إن شاء الله تعالى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يسر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا. كثيرا طيبا مباركا فيه، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Naridjuhe rende oharimwa ye magharibi. Shukran.